Kwindaba zethu ngalenhlwa ukubeka ngokusesikweni kwamongameli wolawulo lwesixhenxe lwedemokhrasi ngomso kuza kuphawula isiqalo sorhulumente osematheni wobumbano. Into sinayo njengoba kwavotwayo savota ngethemba kodwa kwakhona iganyana esingaqondi kakuhle thina singafundanga elithi freedom, wathi umuntu si-free kodwa sidom. Abahlali basenqabeni embizane ePhuma Koloni bakhalela ukulahlwa kwesinomhlwa ngurhulumente. Peter Steve Dutto wayengumdlali wonyaka u-2019 kumbhoxo wehlabathi uza kuba ikapteni yamabhokobhoko xa idlala neWales eTwickenham eLondon ngemva kwemini ngomgqibelo. Inkosi Mazole isitaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandiqawule ndiwarhuqa. Ukubekwa ngokusesikweni kwamongameli ulawulo lwesixhenxe lwedemokhrasi ngomso kuza kuphawula isiqalo sorhulumente osematheni wobumbano. Lo rhulumente uvuleleke kulo naliphina iqela elifuna ukusebenzisana ne-ANC kulawulo. Wahlukile lo rhulumente wembumba kulo ka-1994 nowawuqulethe amaqela afumana ngaphezulu kwe-10%. Okwesibini i-ANC yaphumelela ngesininzi lo gama kwelitye liwengeneno kumyingo wama-51 ekhulwini. Ingxelo ngelinqaku iza kulandela. Ifungisiwe namhlanje inkulu baphathiswa entsha yaseMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu kwakunye nekhabhinethi yakhe eMbombela. Ibhunga lolawulo lwesixhenxe kweliphondo labaphathiswa abatsha abathandathu kumasebe ohlukeneyo. Nanjengoko eli limachaphethu lilungiselela ukungena kulawulo lesixhenxe, inkulu baphathiswa yaseMpumalanga uMandla Ndlovu ibhengeze abaphathiswa bebhunga lolawulo lweliphondo. Amasebe ezolawulo ngobambiswano kunye nemicimbi yezemveli kwakunye nelozinziso loluntu adityanisiwe. Isebe lezezimali kunye nelophuhliso loqoqosho ohluliwe. uNdlovu uthi uza kutyelela omasipala abahlukeneyo ukunika ingqwalasela kwizidingo zabo aze anike nenkxaso. For the first 100 days in office, I will visit all the municipalities, get a better understanding of their challenges and assist them without interfering. However, I will not hesitate to intervene within the prescript of the law should it become clear that our people are not getting the services they deserve. Inkulu baphathiswa ikwathembise abahlali beliphondo ngokuphucula ukuziswa kwenkonzo eluntwini. Uqhube ngokunikeza imiyalelo engqongqo kwibhunga lakhe lolawulo ukuba lincedise kwidabi lokulwa ukubulalana kwabantu ngenxa yezopolitiko. Kwiveki nje ezimbalwa uNdlovu uza kube enika intetho ngobume bephondo. Kusenjalo imemelela amalungu kahulumende wobumbano enkulu baphathiswa esandula ukumiselwa ngokusesikweni ye-AFP KwaZulu-Natal. Umnumzana Thamintuli sithi mawabeke ecaleni yenhlukwana yawo yezopolitiko kokwagxile ekukhawuleziseni ukwaniswa kwenkonzo. Nangona inezihlalo ezininzi eziyi-37 i-MK ne-EFF zohlulekele ukufumana izihlalo eziyi-41 zokulawula. Amaqela ohulumende wobumbano i-AFP, i-ANC, i-DA ne-NFP. Umnumzana Ntuli wenze intetho yakhe eMgungundlovu njengenkulu baphathiswa. I will be faithful to the Republic of South Africa. uNtuli eyibophezele ekusebenzeleni abantu bakwaZulu-Natal uthe uzoqhakambisa ukuletha uzinzo unxusa abaholi bakahulumeni obumbano ukuba babeke eceleni ubuqembu uma behlinzeka abantu ngezidingo. I appreciate that we come from different political homes and we campaigned with different manifestos. However, now is the time to put the people of KwaZulu-Natal first. Uthembise ukuthi uhulumeni uzobeka obala ukusebenza kwabo nozoqinisekisa ukuthi abakhokhi bentela bayibona benizwe ekuphatheni kahulumeni. Every cent of public money must go back to serve those who pay taxes. Amalungu kahulumeni obumbano akwamukela ukuqokwa kaNtuli.
kumele manje siyikhomithe sisebenzele abantu. Uma kusuka la kuzobe sekuyokhandwa ke amakomiti angaphakathi esishamthetho. iMK iyawuchitha uhulumeni obumbano. Bekumele kube yithina esilida uhulumeni waKwaZulu-Natal and invite silandela abanye bazosebenzisana nathi, but unfortunately azange kwenzeke lokho. So siyayichitha ngoba siyazi ukuthi kwaku government of national unity wawuqhamukaphi. Kulo hulumeni okubambisana lapha esifundazweni kwaZulu-Natal kulindele ukuthi abaholi baqinisekise ukuthi balandela izibopho kanjalo nemigomo yalo hulumeni obumbano. Eyindabeni ze-SABC ngikuvusi Khumalo eMgungundlovu. Ukusilela kokwaniswa kwenkonzo sekusisiqhelo kubahlali belali yasenqabeni eMbizana eMpuma Koloni. Abahlali bathi kudala bekhalaza ngenzinto zabo kodwa kude kuthatyathwe amanyathelo okuphuhlisa impilo yabo. Ilali eziva ilityelwe. Inye kuphela inkonzo ebonakalayo apha ngumbane. Abahlali bakhala ngemeko yezindlu kwanendlela ezikwimeko embi. Kukwagcwele namakhaya akhokelwe ngabantwana abathwaxwa inhlupheko. Akukho nto sinayo njengoba kwavotwayo. Savota ngethemba kodwa kwakhona iganyana esingaqondi kakuhle thina singafundanga elithi freedom, wathi umuntu si-free kodwa sidom. Asinamgwaqo, asinaholo, asina toilet, asina RDP, kodwa yengo siyazibona kwezinye indawo. Abahlali basawakhe emlanjeni manzi lawo babelana nezilwanyana ngawo. Bathi kudala bekhalaza kodwa nkqi ukumanyelwa. Njengana ngoku ndibonayo sisinhlamba impahla lapha nenkomo ziselayo phaphezulu amdaka amanzi sisela nakuwo lamanzi sisi. Abasemagunyeni bathi bayazi ngqo imeko yalelali. Ukanti kwiibhiliyoni ezine zeerandi imali ebekelwe ukuphuculwa kobonelelo ngamanzi kulo mmandla. Le ndawo yasenqabeni yenye yelali ezingazange zibe namanzi eziza kuxhamla kula project iqhubayo eyenziwa ngolungenelelo lukaTata uSenzo Mchunu emveni kobecelwe ngutata u-executive mayor uTata Mhlelembane. Nkqu isikolo kule lali sikwimeko ekhwankqisayo. Abazali bathi boyikisela imeko yabantwana babo. Isebe lemfundo kwiphondo liyavuma ukuba zininzi izikolo ezifanele ukuhlaziywa. Sesinye sezikolo sizazi into yoba bekumele uba sibe kanti zikwiluhlu oluzokwakhiwa. Kodwa ke into emandiyithetha yinto yoba ukwakhiwa kwesikolo kuxhomekeka ixesha elininzi ekubeni bangapha abantwana esikolweni nokuba ingaba isikolo esi sona siyabonakala ingathi sisikolo esinoba nabantwana for a very long time. Emva konyulo lwale nyanga iphelileyo, abahlali bathi banethemba lokuba noko ziza kuba ngcono izinto kule lali. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMbizana. Banomsindo abanye abahlali baseMahikeng eMdlantshona zingxelo zokuba abanye abantu baxhamla kwizindlu ze-RDP ngokuzithengisa okanye baqeshisa ngazo. Abahlali bathi akukho ncedo abalufumanayo malunga nokuxhamla kwizindlu ze-RDP. Ukuqeshisa ngezindlu ze-RDP ngenjongo yokubonelela abantu abangaphangeliyo nabahlawula imivuzo esezantsi kutyholwa ukuba kuxhaphakile kwiindawo ezahlukeneyo eMahikeng. uMiriam Nomandla uhlala kwindlu ye-RDP aqeshe kuyo. Emva kweveki ehleli nabantwana bakhe, umninimzi wafuna kuba aphume ngoko nangoko. Ufuna inhlawulo eyongezelelweyo. I went to Housing Tribunal and there they gave me a letter that I should give to the owner of the house so that we could go to court together. Umnikazi wendlu uthi wafumana umnxeba ovela kumasipala othi kukho abantu abalwela indlu yakhe. I returned home this year. Upon my return, the municipality informed me that people were fighting over my house. They told me to either reclaim my house or make arrangements with Nkele, who was living there. Igqwetha liphefumle ngalomba. We know that these houses are often built in the outskirts of the cities, therefore making it hard for people to access economic opportunities and other amenities of life. So these people will end up selling or renting out these houses.
Isithethi sesebe lokuhlaliswa koluntu sithe a beneficiary, whether renting the property out or not, is registered on the database of human settlements and unfortunately will not be able to qualify for any other housing opportunity, as the system can even pick up a beneficiary registration detail in other provinces. Isebe lithi alibakhuthazi abaxhamli ekuthengiseni okanye ekuqesheni ngezindlu zabo kuba oko kujongela phansi inkqubela phambili eyenziwe ngurhulumente. Sinamkela kwakhona kwindaba zejelo iSABC 1 uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesixhosa kwanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze uba ukamcofe usubscribe siyabongoza wenze njalo. Ukanti ngoku masibuyele kwinqaku lethu lokuqala ebelisithi ukubekwa ngokusesikweni kamongameli ulawulo lwesixhenxe lwedemokhrasi ngomso kuza kuphawula isiqalo sorhulumente osematheni wobumbano. Lo rhulumente uvuleleke nakuliphina iqela elifuna ukusebenzisana ne-ANC kulawulo. Wahlukile lo rhulumente wembuma kulo ka-1994 nowawuqulethe amaqela afumana ngaphezulu ke-10%. Okwesibini i-ANC yaphumelela ngesininzi lo gama kweli itye liwengeneno komyingo wama-51 ekhulwini. Lonyaka uphawula iminyaka engamashumi amathathu edemokhrasi yeli nenqamana nolawulo lwesixhenxe. Ngomhla we-10 kuMeyi ka-1994 umongameli wokuqala owenyulwa ngentando yesininzi ubawo uNelson Rolihlahla Mandela wafungiswa kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Will you please raise your right hand and say, so help me God? uMadiba wanika umyalezo wethemba owamanya isizwe ngokungakhethe balala mntu. Zijikile izinto ngokungafaniwe neminyaka engamashumi amathathu yadlulayo iANC yaphumelela gqathu ngesininzi kulo umjikelo iwengeneno komyinge wama-50 kwanyanzeleka imemelele ilima kuba ibingena kuba ngumthuzimele kulawulo. Umgqatswa kwisikhundla sokongamela uCyril Ramaphosa uza kuthatha isifungo seofisi phambi kokuba axuzule imikhala yolawulo kurhulumente obumbano kule minyaka 5 izayo. Impumelelo iza kuxhomekeka kubudlelwane bamaqela akule nkazathi yolawulo. iANC iza kungxotha esithebeni solawulo neqela eliphikisayo iDA, iIFP, iPA neGood Party. Therefore agreed that we will invite political parties to form a government of national unity. Umgqatswa kwisikhundla sokongamela uCyril Ramaphosa uza kuthatha isifungo seofisi phambi kokuba axuzule imikhala yolawulo kurhulumente obumbano kule minyaka 5 izayo. Impumelelo iza kuxhomekeka kubudlelwane bamaqela akule nkazathi yolawulo. Kusenjalo umbutho wePAC uzijikile ingqondo ngoku ngomnye wamaqela ajaza kuzibandakanya kurhulumente wobumbano. Ukusemva kokuba iqela livakalise ukuhambisana norhulumente wobumbano kundaba mlonyeni. Ethetha nelijelo nobhala jikelele wePAC umnumzana Apapowe uthi ngokuzibandakanya kulo rhulumente wobumbano bazimisele ukukhusela izigaba zempumelelo ezanjweyo leli kuzakuthika ngoku. Iqela longeza ngelithi nangona linesihlalo esinye eParliament lithi kwingxoxo zokwakha lo rhulumente wobumbano livakalise injongo yokuphakamisa inzame zokubuyisela umhlaba kwisininzi seli. Believes that we needed to steer away the current formulated government of national unity away from right-wing leaning tendencies. We believed that the participation of the PAC in the government of national unity will firmly put the issue of the restoration of the land back on the agenda and be central in this new formation of government of national unity. We believe that us sitting outside will not help communities out there. Us sitting outside will not help voters of the PAC who would want to see real change in this country. And yes, PAC is going to partake in this government of national unity. Umphathi wamapolisa ophumayo umnumzana Bhekicele wancomile ngokuzibophelela emsebenzini wawo amapolisa. Umnumzana Cele bethere kumsithi wokuwonga lamapolisa ngembaza komsebenzi wawo oncomekayo. Uninzi lwabawongiweyo lineminyaka engaphi kwama-30 esipoliseni. Ungqongqoshe wamaphoyisa uwachome uphapheli gwalagwala amalungu embokodo ebomvu wathi ashaye into ecokeme.
yini indlela abayihambile ukuba 30 years usembuthweni wamaphoyisa akuyona into encane akuyona into okudlala kunzima ukusebenza kulombutho kunzima ukusebenzela abantu kunezikhathi la khona kube buhlungu ucabanga ukuthi ugoduke ubese khuluma nangokushiya kwakhe embuthweni wamaphoyisa wathi ubonga kakhulu ebantwini baseningizimu Afrika uthi ke usayothi gozololo ekhaya ngaphambi kokuphinda cabange ngokulandelayo Mangisuka la kukwacele ngekhaya kunomuzi wakacele ekufanele umuntu mhlamba ayohlala kona nje abheke azungeze athathe isikhashana sokuphumula athathe nesikhathi sokuphendula lo mbuzo ushoyo ukuthi makusuka la kubhekwaphi baphuphuma injabulo ke abebeklonyeliswa ngeindondo namhlanje ePitoli. It means a lot. It motivates me. It keeps me moving in the detective until I retire or within the South African Police Service. I joined the police service on the 10th of April 1984. Since then, up to date, I'm 40 years in the police plus. I was never absent from work due to reporting of sick. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele uyena obikade ekomelisa abebekade benikezwa indondo ngomsebenzi wabo abawenzile kuleminyaka engama-30 besemsebenzini. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngikomkhulu ePitoli. Owayesakuba lipolisi elikhulu nongumbulali eKapa uMarius van der Westhuizen wenza esinye isicelo sokunikwa ingqawule. Loka van der Westhuizen wayelibambela nkumandi esikhululo eseClermont ngo-2006 wathi wabulala abantwana bakhe abathathu phambi konkosikazi wakhe uCharlotte. Van der Westhuizen wagwetywa emva kokudubula abantwana bakhe abathathu, intombi yakhe uBianca owayeminyaka 16, uMarius owayeminyaka 5 noAntoinette owayengaphansi nje yeminyaka 2, ebemrhuqela kwigumbi ngalinye kwakhe ukuze abone xa ebadubula abantwana zeke wamtshixela ngaphakathi nabo ngokufuna ukukhutshwa ngenqawule wayesakuba inkosikazi uCharlotte ume entla. Bianca was disabled. She had cerebral palsy. All 3 of my children did nothing wrong. They were completely innocent. But he knew exactly how to punish me. And he took away very, very, very quickly, in about 2 minutes, in a very vicious way, those that I held closest to my heart, my children. He's currently in prison for 13 years. Now, 13 years for 3 murders. Murders of 3 innocent little children is not justice. Sisihlandlo sesithathu lisenza isicelo senqawulo esisikhulu sasemapoliseni iza kuhlala ibhodi yenqawule isiqwalasele. Kaphambilana uVan der Westhuizen uye walahlwa lityala kwinkundla yezibheno nalapho ebetyhola ijaji yayichophela ityala lakhe ngokukhetha icala. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC yeKapa. Uyalonyukiswa mbukeli elinqaku linganobuzaza kwabanhliziyo zibuthathaka nabantwana. Abahlali baseNamibia Square Bloemfontein bakhwaqisekile sesiganeko esingaginyisi mathe kwaphela swasetshini oneminyaka engama-28 nohlaselwe ngongenalusini zizinje ezinobundlobongela iPitbull ezine emva kwemini komvulo ngexesha bemaxhapheshweni emisebenzi yasendlini. Esinye isihlandlo sohlaselo luthabatha ubomi bomntu lwezinja ezinobundlobongela ezibizwa njenge-Pitbull owasetyhini oneminyaka engama-28 utyiwe yinja kwehlukana umphefumlo nenyama. Esi siganeko sibangelwe zezi zinja zinobundlobongela nezizeqabane lophulukene nomphefumlo apho bahlala khona nomntwana oneenyanga ezintlanu kanye noneminyaka 5 omdala. Abamelwane abangamangqina wale nyewe bavakalise ngelithi ezi zinja ziyesasifunga umsindo emva kokuba umama eye wabetha umntwana wakhe oneminyaka 5. Nidita ko yene
thatha imoloma. Ezizinja zize kumhlasela zewakhwaza igama lam ndithe xa ndisondela ngasecingweni zabesele zonde ngaye siziqaye ngamatye suka kwathi kuba ayizozinja zesiqhelo ezi azamamela sithe xa singene yadini omnye wosapho watyibilika yamtya isandleni enye yezizinja silwe nazo de sabiza abakwantsasana bebedlula batsiba ucingo bazidubula kodwa ngelishwa besele esishiyile kwelimiweyo ummelwane. Abakwantsasana babalekele kwindawo yexhwayelo ze lanqinisiswa ixhoba njengelihlanzeleliselwa yaye lonzakele ngokumandla kumazantsi omzimba zizigqala zokudlakazwa zezizinja zinobundlobongela. Amapolisa azithathile ezintathu izinja ze enye bayisa kwiqumrhu le-SPCA ukanti ke netyala elimayela nokubulawa komntu livuliwe. Kwezemidlalo nguPeter Sevduto engumdlali wonyaka u2019 kumbhoxo wehlabathi ozakuba yikapteni yamabhokobhoko xa idlala neWales eTwickenham eLondon emva kwemini ngomgqibelo. uDutoit wayeyikapteni yamabhokobhoko ngethuba ayedlala kwaneWales eWashington DC ngo-2018. Eliqela liquka abadlali abaqalayo kumabhokobhoko njengo-Edwell van der Merwe noJordan Hendricks beLions, kambe nabadlali beStormers uBen Jason Dixon noSaysha Feinberg Mgomezulu oza kubalilalela. Kananjalo abanye abadlali abakweli qela baquka abalishumi ababedlalile kwindebe yehlabathi kunyaka ophelileyo. Ukanti kumalalela abiwe ngesihlanu kwisithathu phakathi kwabadlali baphambili nabangasemva kuquka uBongi Mbonambi, uFrans Malherbe, uGrant Williams noDamien D. Allen. Umbengo umthe ucema umlilo masikhongozeleza ngomsoko likamageba makube chus behele. Mawahlangana mafulivu micamako basembonto ivumelento kunonkanyezi ninirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhlwa kuyapholeka mbukela into kubana singalindela umsinga womoya obandayo pha kwindawo ezigudlunxweme komangalisweni nemvula ke ezithe chaphazayo u60%. Kanti ke mbukeli phana ke lithi rhwelele ngamafu kwindawo ezipha kumazantsi koBloemfontein phako Upperton. Kanti ke imvula nomoya ngomso kuyapholeka into kubana liyaqhubeka lithe qabaqaba ngamafu kwindawo ezikopulukwane koBitoli koBloemfontein. Kanti ke mbukeli siqhubeke ezamvula zixananazile zika 60% phako Ntshona Koloni siqhubeke kananjalo zisondele khona phako Gqeberha. Kanti ke mbukeli nakhona ngumsinga womoya obandayo esawubona kaloku utsozisa ungenisa pha kwindawo ezikumazweni nezibhaxu zenkungu ezathi sizilindele ngomso into ethi ke buyaqhuba qiniseka into kubana uqhuba ngononophelo. Kanti mbukeli uSouth African Weather Services uyakhupha isilumkiso ngokuhlwa uba singalindela umoya obhudla ngamandla pha kwindawo ezigudlunxweme phako Ntshona Koloni. Kanti kananjalo sijonga amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa xa sawujonga ke mbukeli kwindawo eziphezulu phako Musina nguye u11 degrees. Kanti ke phako Polokwane ibe ngu6 degrees. Ephalabura bona mbukeli babambene ngaye u10 degrees. Singene ke mbukeli emazweni phako Durban nguye u15 degrees. Ezenzweni eTsitsikama eHewe eMqandule eMhlatyana eMaxhosa singene eqina ejinqe enqusi eholela kuCentane khona mbukeli liyabanda kakhulu ngaye u3 degrees. Mayiqhuma ingqawule benquba kuba khona mbukeli ngu4 degrees. Kanti engqushwa eHamburg phako Makhanda nguye u9 degrees. Nokombukeli libande kakhulu koBloemfontein kuqanda Qox kwintaba eziqananazileyo koPhumleni ndithi mbukeli imbawulo mayibe ngathi yaqhuma. Amaqondo obushushu ke xa sijonga ngomso mbukeli lithande ukufudumala pha kwindawo eziphezulu koMusina ngaye u32 degrees. Kanti ke xa sawungena phako Mthatha nguye u21 degrees. eDR kwindawo ezikumbindi bengu15 degrees. Maziqhume inqayo emaxhekweni Xhosini.